Good morning. Ngasigi card ki message haipetang yengminarase ko. Monday numit ko. Monday se white machu gumba adumaina use to bibe ko. White machu oiro natraga koi ki gray daga light to machu leina ko. Adumaina haidi wori do machu se adumba gumba use to bibe ko. Ado khwaidagi keno tawba haragadi angoba gumba yawbase pura plain angoba gumba phiron se nungaitraga somaka angoba da katang haidi floral printed gumba ga oibaga leina ko. Adumaina haitare do ahambagi koi ngasigi oina haidi haptagi ahamba numit ko kari leike haibadu yengminarase ko ngasigi message se select ko card number 1 2 and 3 Selere ko card ahum se ahambagi se ko ahambagi se thabak ki matang da kai daga sum hairaga di ko tauge kaina khanba mayam am dilai ko adi tawdri haidi khanang khalaga maina leibdo pangthok taba haitare ko pangthok piyo ko haidi somna hojik thabak tabo matam da kana ganin haiba ngasi gi oina haitare ko haidi daily gi oina haira amne na ngasi sum khalaga leiba ngasi se keno ma ai hause na traga ai je odu chatke haidi ningjing mangjing na tawraga leibado haitare ko ningjing adu tawbirano chasalo dum haidi aina chatke na khaliba poto chapiyo pangthok piyo ba thabak oiro na traga any kind of haidi akoina keno ma mi ma unaruge sima tawruge sima hauge ngasi gi oina si thabak sima haidi chasalaga yenge kaina khalaga leba leraga di ko haubi ba haitare ko aduga mi ga wari shaboi taraga so haidi khanang khalaga leina ko haidi staleda saba kaina khandokono ba sado yengo kana khangi aduda aina call tawrubaduna haidi afaba gumba la agade aduga ani subase ko ani subase khoi gi hotna bada amaka yamna waba oirabado haidi thaba ingkang taw matam sida ko haidi isai thanda self doubting gumba se am tawe ko marakta ado sigi na haragadi hotna ba lep kanon haibane sigi haragadi ko haidi nangna tawriba thabak to soidana adugi afaba mahila kani adum hotna biyo nungti gi aina tawriba pot haitare ko nungti gi aina nungti gi routine ma kari ma chachari se asto ge da si thabak se kana draga ai lepage da kana khando kono ba tawbiyo ba ahum subagi sina ko thabak se haudi haure ko thabak haubo oiro natra kenom tawbodo matamdane yam thina yangna taweba humbra yangna tawbose ko yangna tawbagi phabasu lei patabasu lei ko ado min amana haidi kenoma investor o hai matamsida haidi blind da trust tawbodi yade na ko haidi adai kanda thujan gano bang ka haidi potu gi matang da phajana thido khotok tawraga haidi aduda changjan bi ba hai tare ko haidi investment ka tangi wana te ko atopa job ama change taw matam daga su ka pharani hai taroga haidi ichai thanda leina ko haidi ngasai gi mapan thongi arang badudang ugono haidi manung da kari legi ko ke habadu adu su phajana thido ko mayam darkar roiba haidi adu ma lere ko si message haidi break pau sine ba kenom taw matam da phatlang chungjan gano ba thabak taw matam da ko aduga khoigi timing afaba se ko pung 5 ga minute 59 dagina 3 ga minute 10 phawm lere ategi 9 ga minute 9 deina pung 10 ga minute 5 phawm lere ko anei 12 ga minute 50 deina ani nate 12 ga minute 50 deina ko nungda wairungi pung 3 ga minute 35 phawm lere ko aduga 9 ga minute 50 deina nungdang 8 gi nungdang gi ko sije 8 ga minute 50 deina 13 ga minute 13 phawm lere adegi 1 ga minute 5 dagina nungalamdai gi haidi ko next day gi pung 5 ga minute 58 phawba ma lere ko sisina akoigi kainogi timing afaba hai tare ko ngasi gi oina timing afaba ko ado sida lere ngasi gi card ki message su aduga ngasi gi oina haigadaba message kaino hai tare ko matam su loi haire ko ma'am thank you